Dada, añára boccí de dec, e decor fore hon dec, e decor fore hon dec, yián Bangladec, yar fore hon dec, ótoba Bangladecor fore hon dec, dec gura añárar dene aijjó añí Kutufalong ttu uttor mikká no zai. Zibon darbe de ere thanna no zai, añí ki hobor fúni de. Ki hos ni añáre. Kissú ken no zanon de no. Kissú no zanon de no. Ín no zani de. Kissú ken no zanon de. Tor babar hone biya iye. Ín añí zani de no. Fuaye hoó de dada, yíanor fore Hindustan, yar fore Pakistan, yar fore Afganistan, yar fore Turkistan, yar fore Turkistanor rajdánir nam zanon né? Pakistanor rajdánir nam zanon né? Dada loi hotá hoiye, ín añáttu no lage. Era añí zaitam. Añáre buzái no fare. Mogoribottu iye modot gorí dibe asé. Fua. Mogoribor fore iye dadare tengtong sibi de nitte dere. Dada, nak tak tore hobi oi. Teng kuddo tukta kuddo loi oi. Gela dusra hobi loi. Ar diye de samma bar kisu nai. Zaibabe wala, yar elaka de zaga yíanor nam zanon né? Koborostan dara. Yar fore asé de yían zanon né? Ettú uçíbi, asor moidan. Ede uggwá biriz asé. Añára goribo bóle, bulsala zanon né, hoddúr lamba? Fori gile jahannam gara hoddúr hoi faron né? Fare gile bóle, lailotul jannot. Ede ki ki asé hoi faron né? Tamacá golor zonno uti uggwá gele hoddúr Hindustan, Pakistan, tui gele hoddúr Koborostan. Zaitam no Hindustan, zaitam no Turkistan. Honikka zaitam no. En hoi felci. Mogoribor fore darai hoi faribo né? Koborostan zaitam no. Ín ar no hoi naki. Hoi faribo né? Koborostan zade ne loi zade. Are? Honikka no. Daru ebuli sat zone dóri za. No, mone nai. Etto koborostan giye bitara. Aijja uris gira ham nai hai. Tuli gele. Moidan Hasor. Eri boya obosta asé. Inor bebosta. Ere taite loi za foribo. En hoi no fariba, añí zaitam no. Ehóno zat asé. Hoto mane asé yo. Bor beci agga, ebar biccác nai. Ini zagar bar hoi dagare. Ere añí di biccác nai. Aró ta Allah ni. Maincé lok faile ar hoó, hayate saniya, ditiyo hayat. Añí hoói no fari, abba mati onde. Ónora to Allah diye dowa. Ek ek rang kala gas fan fan. Tuáñra sai dikkin jinis ele te abar kona dur. Zikka labi te ai lagu. Cehera ta sele gulap fuler dur. Samra samra tani sele ki holo samra dur. Tuñí ki moriba? Tuñí ki koborostan zaiba? Nahi hai. Koborostan zaibolla gura Allah. Añára Cágiridor cágirid ó, koborostan giyé. Tuáñra háiya, tuáñra háiya, añára hoór, tañí giyé. Ehón zat asé, zuan asé de, ó zat asé. Zuan asé de, ó zat asé. Tuáñra ekká zat asé, moótor ekká zat asé. Kene? Zat to. Ekkán goijjé de, hono hono hono. Añáttu ki moótor hotá. Ó din asé Allah, aibó ar ekká dua goijjó. Hoóile bála de zat asé. Gador cehera teltela, hóckoc ói giyé. Sukor zuti homi giyé, dat fori giyé, hanor honani homi giyé, rong diskalar ói giyé, theng gul gul kore ful begottú mó mari, ojottú lari cetani mari giyé, hore giyé, bol loi nai loi, cúndor loi nai loi, sandor tel loi nai loi, fonani loi nai loi, tahani loi nai loi, sob kuc loi siri giyé, kintu zana no za. Bada, añár dulabái uggwá, ó zaimor maze dari asíte asíte, Kuranor moidde loi giyé, zana no za. Ki giyé de? Tel tila mara giyé de. Asé né? Tel tila uggwá zana za. Añár dada uggwá no gone, íbar han mori giyé, zana fori giyé, nei. Ekkán ekkán juda óile zana za nai. Foran loi córir loi juda óile, Allahu, zana za asé. Kintu zat asé. Dari. Fakki. Hono dari fora manje hoi fariba na. Ki bana dari fakki. Ekkán din falon goríbolla. Añár dada dari fora dibos. Ete Bangladecor maze dibos falon goitte goitte boro dibos. Baba dari dibos. Agora dibos. Dari fora dibos. Na, na, hoi no fare. Hondin fekke, tele hoi no fare. Jalla, jalla, dahre ka pa, basta ye tak, dida hai zindagi ke khab ka bas ek yehi tabir hai. Bacca dóri lagala. Aste aste hoda. Boro dukka lagala. Zibonor duk. Fottekgori zat asé. Hoda eta lai. Duniyar zat asé, sójjolore, porodesi hoóde. Musafir. Dada eze hoiya koborottu zaitam no, hoi no fare. Duniyar hono manúc, añí e decot táikkum, Amerika, London, Frans, hoi no fariba. Zai no fariba. Zat asé, ekkalan, ek cáir hoóde, duniyar kemai musafir, دنیا کی ہے مسافر، جاری تیرا سفر ہے، باقی رہا نہ کوئی، منزل تیرا قبر ہے۔ قبر zaiyó, برزخ پہ چلنے والے، یہ جا تیرا نگر ہے، دل میں رکھنا ہر دم، سامنے تیرا حشر ہے۔ Hácor moidanot zaiba, میدان پہ گھومنے والے، کھلا ہوا سطر سے۔ Fen ten zubor tubor nai. Bekkún landa hácor moidanot. Beggúnor góror dúa horta. Tuáñra dikká kiyá? Ekka ekka tai zai no goré. Mai dóktor gúnne male. کلا ہوا سطر سے، جلدی سے چل کے ہاتھوں پل پہ تیرا گزر ہے۔ Bridge pul sára. Bái kiyá lage? Ere uçí asé, uçí tole. Uçí zabi. Uçí zabi na ere. Ebar rasta asé. Hátamul Ambiya tu rasta ere zabi. Dabai ne. Pul sára dóilla no. پل پہ گزرنے والے، نیچے تیرا خطر ہے۔ ایمان عمل سے رہا تو جنت تیرا ہی گھر ہے۔ Pul sárator tole agunor fondo, duzokor zala. Nirafotta, cánti saile iman amolor obosta thík gorí óibo. Zat asé ikká. Tóile ze zera así, ze hono ikká niyot así, deci ne fordeci, deci ne fordeci, fordeci. Asól decót no zai faris. Obosta, alhamdulillah. جوانی رفته در مستی، به پیری آمده سستی، نشد طاعت ز من بختی، شده حاصل پشیمانی. Paglami loi zuwani giyói, gura hále gari giyói. Atar kissú nai, za gorí de, sofore hono za za, hono dusra saman nai. Eta zai insán ekzon kobor obosta sai, nosiyot buzurgane, yián ekkán loss. Accá, bútore Allah, waz gorí hoiyé de. Ebar to zodi Kuran hádis, inor mani, ulama de tolaba buzí giyé, zune no buzí tara ar sai giyé. Ar sai de Abdul Wahab giyé. Ye waz hádi he. Hotá bútore asé. Zobane kal, zobane hal. Arekta mate, mukor mate. Ogun hara mara lage de manúc asé de. Beci gorom lage niki? Benda bozor goittó niyare. Karon zaiyóre, duwa 50 bosór añára tari dóna na. Enggán. Gorom bosór hotá no hoó kiyá, aijja bana no lage to. Ettola faní, ottola sorsora. Basíle to, de deri, no basíle hottú dibo. Ottola faite faite, nota 10ta bazi zaibo. Ar hono saák asé, ite beinna no za. Ite hono saák dóran nai, ar hono beinna no za, dinna berai berai ek ghonta. 10ta baze gorí, 11ta 12ta gorí, 12ta gorí nere. Kissú no hoó, kissú nere. Plastikor tuwala gorí, normal je hono duwar dekí eta. Ó, to baba. Sodori sáb ar sóngi ítara dekíle, ei, ítara kessú no hoó. Gutore hoó de, er hotá céc, ítara uore mati dóra. Ítara mati na? No mate, muke no mate de. Ar táke mati diye. Ítara kissú bát loi, fet kaiya, langi mara, ar loi de ya tiya ya denya. Inde kemige da hote, añára kiyó manda, añára kiyó manda. Hone hote. Abostá hote. Ayu kena hote. Mate dite. زبان حال سے زبان حال یہ مقدم ہے۔ Eto hoór de añí waz gorór mara, ar arekkán dahái dile, yián asól ói zaibo. Waz goijjé no, waz goríbo buli. Toi tar cómoi kissú hon. Madrasa jalsa. Madrasa jalsa. Madrasa jalsa mane madrasar hotá hoó bole. Pura gile dula dunzonor tarif gora bole. Janaza gile mori giyé de ibar morsiya bilap gora bole. Onekke zodi biyat zaiyóre te baf mori giyé de gana gana bandi. Hande to hotá no bole. Ei ze onekke hande de lagi lagi onekke dula oiye premika hola film ga hansi gela mane taniye. Zetiya hotá madrasa, madrasa tha. Urdu English sala hoitte to Allah. Na. Sala luwa no gore, sala biya gore diya buzaitam sai. Sala luwa no gore, sala biya gore diya buzaitam sai. Biya gore diya buzai gele, ar loibolla goma no óibo. Inna kutto biya di, luwa loi age ne, luwa loi age ne, biya di age. Luwa loi age ne, biya di age. Gusto kini gusto. Mas kini gusto. Dóla mas óile, dóla. Tiya óile, ar ek kezi de. Dóla óile, tiya dile. Gusto óile. Age di, pise luwa. Bou age ane ne cóna age de? Cóna pise. Cóna age, bou pise. En monga cóna. En ken dilo? Mane ken no hoó ki hoó? Masha Allah. Pura YouTube ot dilam de, Facebook ot de, dibe hoó de jinis. 20 tola kinile guna no. Ko nak dole baki, kes nak dole dula. Añí ekka hunda gori Allah hona. Keno diya? Bouwor dam buzé. Bouwor dam buzíle 20 tola dite no farbe. Madrasar dam buzíle sanda dite no farbe. Morottú lura gori foribo. Maincé dibo de, loibolla mone hoó zerfela goraibo. Madrasa boháttar ina hoó. En gele. Ei insán ar dile, horai tore daraiyó. Tore buzai no faijjó to. Manúic uggwá mosjidor maze azan de bole, duan fua, biya kiyá no gore, nekkar óibolla, Not dua fore. Biya gorí fara mok kessú no. Ibne Azhar hoóde, hoóde tumi ettó hotá diti gola honde, mosjid boro zeto, tumi ene fañs wokto uiththó no, juwan uiththó uiththó no, edda. Ótode kiyá no aiyé nai, tuáñra din, añí añára din buzí. Ki buzí? Ek din asar ottor naiye, nasta gore doni. Gorom naiye, nasta doni. Cúzuk fele há mone gore. Imam sáb hoiccé, gorom naiye gorom no hoile, Imam sábore dua diya. Dua diya hoiye de dua na hoó. Bobore zurur foraluti asar ekkán agottu gori hoiye de, bála gori ekkán azi tazi. Azi ekkán to cánti lage. Zettú azi goro, zin asé zin dua gore. Bekkún dua nizor horos bála gori gori, ar ekkán na horos, ere kiya nai aziya. E gori aziya ho azi gere, Ete main doroza ta gori. Horo porda torda nai. Imam sáb dua diye. Imam sáb nizor horos loi. Dua diye de dua, dua diye dite, zaiyóre imam sáb nibor sáb, dua to na mare. Maiya bata dua boliya. Ódore dekí. Dekí aya, astagfirullah, astagfirullah. Dekí moton na hoó, hotá baáre. Goli moton astagfirullah na. Óile mon hoi zaile. Allah, ita to jinis no. Ita to mal. Ki gori, hote golor biyate bout dekí zurti. Usal gori de gore, hote deilam de beki computer deilam de. Naki ere baáre dekílam de. Ita Dekílam de bela. Hote lore goro computer no. Ita hono pahár sóri no. Añí mosjid no lagi, hote no. Ibe añí. Añáre buzaibolla añí de ar na, ta, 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 dikar no. Inti uzu zaibo. Ódore hoóde, bóle, hindilla cúndor to hoór ekkán bóli. Tui de mosjid no zos. Añí tor iyóre somalochona, tor hono jurum kosuri mone no goittám. Hindilla cúndor to hoór bólle, añár dekké fator lagito na, ittu kiyá zale óibo. Yonto zor hotá hoós. Bid gore diyo to na, Babur Dina Sórbot bekkún diya bóle to hotá. Endilla cúndor de. Kiyá? Bobos sonda, bobos dan goríle, se dan homi zaibo. Madrasar dan goríle, házar dan homi zaibo. Madrasar dan goríle, lokkó 50,000 dan homi zaibo. Kuthi kuthi tiyar dan homi zaibo. Eto hoilam de, madrasar tiya sanda diya goríle ne luwa goríle, buli, mosjid dilam. Sala gore, mosjid dilam. Nai, Madrasa কাকে বলে? Madrasa hármiyan ki jinis? Boi to sine, imam sáb sine. Madrasa ki jinis sini felaile, iyar fore diya cúru. Sokri Alom uggwá dhoóñr miya sodori. Ek cómor maze moulovi loi gela, moulovi loi das kor, moulovi loi ektu bari. Madrasa kán zimmadar. Ekdin hoóde, moulovi loi gore gore sanda gore de, iín to dinor behurmoti no. Huzur, añí boi ar ekkán miya sanda goro, iín dinor bicí beizzoti. Ek hotá, 5 tiya, 10 tiya duare duare. Añí hoóidde re, yián to moulovi loi sanda gorí no óibo. Añára faile boi loi sanda goro, iín dinor bicí beizzoti. 5 tiya ar 10. Huzur, ere añára moribo, añára madrasat zai zai, lokkó lokkó házar házar tiya di goi, dinor izzot Allah. Maincóre gura goró de, añára gura ki goró to, dasor uçí to salary, añára de ni dal dal gura de, ite bata hoi, bata hoi de ra kan hoi ja. Añí beci dile no óibo na. Beizzot de, nogod de ni nogod de. No buzó. Nogod de ni nogod de. Nogod de. Nogod de. No sine. Nogod de. No sine de. Etolla madrasa sine dibolla añí kissú ayat hadis foijjí. Waz fore ihtiyar gorí, añí waz cúru no gorí. Añí zodi Bárot táki, onorá hoto táki na? Durutto siri da, durutto re gori. Ena hoi diri, Allah toufik dile, ar 10-15 minit hoile ni biccar ni. Doro, ena durutto re sabe no ba. Waz lamba no, waz gul gul loi baijja. Wah. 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 Madrasa aijja madrasa, Madrasa Arobi cóbdo. Dors dibar zaga, kelas goribar zagare hoó madrasa. Añárar somazot kelas gorar zaga diyan silebas, nesab loiyóre zagar fartikko forók gora lage. Zere nesabor maze, silebasor maze sikka, tammai, totomi, genne, en ben hoóde hobi no. Ín foráde zaga zin asé, ín iskul hoó. Duniyabi sikka. Ar hodin maze Kuran Corif fora. Ín hoó de madrasa. Etolla Saudi Arabor maze iskuloré madrasa hoó, ene koume banaiyé de sorkari sára madrasa, ínoré madrasa hoó. Ódinor madrasatul aliya ar kissúre madrasatul rasmiya. Iskuloré madrasatul rasmiya hoó. Dors dibar zaga. Añárar decót madrasa iskul forak. Zeçé Kuran Córif fora za, madrasa. Ar ín foraile mane hoóidde no, abar saiyó dola mariba. Moksód Kuran Córif foraibar. Ei niyote madrasa duniyabi dorhari jinis, hoóidde ín dorhari. Ín foron najayez hoóidde no, dorhari. Kintu dorhari level asé. Kuran fora zeddúr dorhari, silebas, nesabi foron eddúr dorhari no, ene dorhari. Tó iskulor fora hotá añí no zai. Añí tó hono mastor no. Madrasa. Madrasa haré hoó? Buzí no fari. Madrasa haré hoó? Óde English sára dito, óde hoó. No, ene hoóidde. Madrasa haré hoó? Kuran Córif fora za de. Ehón aiyó, Kuran Córif haré hoó? Hoto Kuran Córif dor gone sóro. Asarot maze, bazaror maze duizone hoijja bade, iye kettú. Sodor loi gele, sodor hote tiya no dos. Ite hote dibe, no dos kori de, diye kori de, no dos kori de, diye kori de. Kuran Córif dóri kori faribi na? Di félaiyi buli, song gori gele, óte hoi gaiyo. Ete hoi no óibo. Mosjid ekkán gorom asé, gorom mosjid. Ete zaiyóre hoi foribo. Hoi foribo. Asaror fore ar Ica. Duizon fúne fúne, sendal mendal. Mosjid dorozat zaiyóre hoó de, muazzinore hoó de, "Dorozat kúlo." Hoó de, "Kiyólla?" Fúne fúne hoó de, "Kúlo goi." Hoó de, "Ar no óile buijjó." Keñtte hoó de, hoó de, "Ar tiya diye buli hoó de tiya. No diyóre diye buli hoó de. Kuran dóri hoó buli, en hoó de." Ite kúli hoó de, añí no kúli. Añí to hoó de, en no kúli. Sodor no kúle. Ite suraiya tai tai, nomaz foitte no kúle, senta suguri kúle za. Ite kúli. Ete kitab duwa, membar bole lekí de. Uggwá ekka dhoóñr mikká, ar ekka sóro mikká. Ite Kuran Córif, Kuran Córif no sine. Allah zette dhoóñr. Allar kitab dhoóñr gán óibo né. En goiyóre duwa asé de, dhoóñr gán loiyi. Loiyóre muazzin ttu sókar de, ibá né, hoó de. Te ibá loiyóre ite, ar fosí mikká hoó de, tiya di félaiyi. Ene fo mikká. Ikká muk diye to, 2000 ikká. Fosí mikká hoiye buli hoó de. Ita añí buzí. Zaibar somoi muazzin hoó de, "Ar 100 tiya diya óibo. Ar 100 tiya diya óibo." Kiyór tiya? Hoó de, "Añí hoói di. Ibá Kuran Córif no. Kuran azab gori uri añí hoói di. Ibá tobligi nesab. Ibá gaitté gaitté usol ói giyé to. Kuran Córif to maincé hom lare. Etolla ibá dhoóñr ói giyé de, fúta kúmai giyé de. Accá, thík asé, tará 100 tiya dibo. Kuran Córif dhoóñr mane sóro wa. वो क्या हो गया? Sóro mane dhoóñr wa. Ene to beci salak lage no? Nizore nize salak lage. Moulovi mon to beci dóra foribo. Dhoóñr wa sóro wa no. Madrasa hoóde Kuran Córif fora zaibo. Kuran Córif kare hoó? Alif Lam Mim. Waz goríbolla foijjílam de. ذلك الكتاب. Ó kitab, ó kitab. ذلك mani this ne that. This ne that. Bekkún that to niki mani? هذا ذلك. هذا, ye. ذلك, ó. This, that. Kuran Córif, ye kitab, ye ne ó. Ator loiyóre ó. Ator loiyóre ó. Naki ye? Ó keno? Dekte raikké de zaga hísabe, dóijjo de át hísabe, samne deha zadde hísabe, ei kitab. Kintu ibá ei no, ibár rutba, ibár mortoba, ibár morjada, ibár dam, ibár mullo, ibár kimot. Ó kitab, ó beci dure, rutbatan dure, hissan hase, dekte hase, rutba dure. Manúic beci. Aijja berai berai, narai tokbir der. Hádi húnni uzur kale. Ó ibá asé. Ó ibá ni ibá. Ó ibá asé hoódde naki ibá asé hoódde? Ibá ya hoóre. Iyán ne dure. Toi ó ibá hoódde. Há? Ibá iyót tóile ki óibo? Ibá iyót no, ibá rutba, ói, hoddúr dure, hoddúr dure, homai, ho kilomitar. Kuran Córif, ói, hoddúr dure, ze cec matár dure maincé lor no fai. Kuran Córif aiccé na óile azittú ne almarittú? Cariyo. Almarittú, azittú, takottú, duwanottú, hottú, بل هو قرآن مجيد في لوح محفوظ. Lóhe Mahfúzottú aiccé de kitab. Dure ne hase? Ho kilomitar? Mitar mafa no zade. Etolla hoódde, ói kitab. Aiccé de, hottú? Lóhe Mahfúzottú. Dibe nai de hone? Allah. Tara hone aró giyé de. Maiyafuare ór kitab uggwá asé né, Kuran Córif. Ibáre uore diyé de. Ki Kuran Córif uore diyé de no? منزل من الله، من السماء، من اللوح المحفوظ، لا ريب فيه أنه منزل من الله. Allar fokkóttu diya giyé de Kuran Córif ibá, ere hono sonde nai. E kitabullah, ibá bondor fottor no, ibá duniyair kitab likké de musannef ókkol rosona goijjé likká boi no, kitab no. یہ اللہ کی طرف سے نازل کیا ہوا، اس میں کوئی شک نہیں۔ Ebbe ar kissú no sinileyó, Kuran Córif ibá Allaye di félaiye, en hoilé, e kitab zodi madrasat forat de óile, madrasa iyan dami óibo né bedami óibo? Dami óibo né bedami óibo? E madrasa iyan kitab forat de Allar kitab. Allaye onor ki? کیا سمجھائے گا؟ الله ولي الذين آمنوا، الله ولي الذين آمنوا. Allah hoór de ibá imandar ókkolor bondú. Imandar ókkolor bondú, bondúr fokkóttu aiccé de. Dalil óibo, ebbe, tito, mido, ei. Allahu Akbar. Eddur hotá buzí loddo, ibá Allar fokkóttu aiccé de, ze Allar bondú. Hoto Allar bondú Allah hoóde fare, kiyá? Hoóde hoóde hoór, siŋ siŋ lador, mosjidot zai sor gunjor, Allah to kutta bina no hár. Zikka zai ki goijjé mon no fai. Allar nasa nai he, gór nai, bari nai. Háibar zinis nai, azibar hon nai, kissú nai. Tarfore to ekkán zinis añáre diyé, وہ کیا ہے؟ يخرجهم من الظلمات إلى النور. Allah onore imandar banaiye. Alhamdulillah bolo. Kissú nai, iman asé. Yián bonduttor forman, Allah de añí onore imandar banai diyan, Allar bondú diyan forman. Bondúr fokkóttu aiccé de. Kitab ibá fora zade zagar nam. Ek din, ehón foille ki no foille ki óibo? Bekkún ki moulovi bole hotá asé né? Fori no zani diri osubida ki? Ó, nai. Osubida ki ek din hoiba? Bura maiya uggwá bole, fua uggwá táke. Tohón nai. Ete mobail tobail nai. Sidi ekkán dibole iye gorom nai, mare. Maiya meli sabde fori no fare. Douriye uggwá cóttu, fent tent fora, cosma tosma diya, holome tolome tosma, mastor mar há. Bout mastor asé de, holomor lama gán no raké. Ó, lagai di, Bhagoboti kola lei no zane. Honikka hoile, ikke desona kola, lama gán mori gelo, gottu no mane. Mastor ete beci deri no lage, or kilip pan tai lo doi jon. Lama gán no tai lo. Endilla mastor uggwá lok faiye buri. Ebar hoór de ar sidi ekkán fori só na, mastor sáb. Ke zana, ite to fori no zane. Meliyore háñdar cúru dite. Sukor fani zai na, man. Háñder kiya? Ma eta gire, Eda fuaye hono musibotor hóbor hoiye, otóba hono ekkán ibar agat óiye, yián olla hande hoiye de, hande de yián hoiye buriya hande. Eda buriya hande, mastor hande, maincé de dekí, ói tara hande yián hoiye, ítara hande. Hande yián buriya giyói. Fisóttu ke zane de manúic aiccé. Hagos yián loiyóre, hoto yián ki dosai, hoto ede ki leikké hoói no fari, ar fuaye di bole de, iba ehón ar fori funai to hoiye de hande, ar iba hande to hoto añí hande di. To tumi ke hande, hoto ke hande de, to hande di. Fori sar de, kúcir hóbor. 10,000 tiañ di félailam de ama, post ofisor maiddome tui faijjós né? Faile ar ekkán hóbor zana ze, tohón mobail tobail nai, in tin faiyé de. Tui to hande hotá no, kúcir hotá na, tui to to sabi ki. Hoto tui to kúcir hotá, hande hotá. Hoda hande de. Enkán siri foribar man no óilam. Zibon nan gel goi. Bhagaboti fúr siki bélai. Añára gor ki goi. Añára monor hom no. Duniyar hono ham no óilam. Siriyan gori no zani. Sukor o fani aiye. He ek zamana aega. Ó sáb, bout digiri ola óila, bout sodori óila, mal ola óila, bol ola óila, Kuran kene no foilla? En hoi, ar iskul félaiba, madrasa no táibo. No faiba madrasa. Ette handani cúru óibo, tazara óibo. Wala, fare jeni. Ar ekkán ekkulo bagara dise na, ene añár góror dake beci Kuran Córif foraito, añára kiyal no gorí, sat dónot boi boi adda di di, golfo gorí gorí, duta okto dui kili fan golai di, fatol gorí lombiya mili, ikka ikka dóri dóri, setta mobail sai sai, zindegi cés gorí félaiyi, ebbe zaiyóre, ammo siyara loti cúru gorí. Allah hoódde, نہیں چلے گا، کلا۔ Ham cés, ham cés. Ar nai, madrasa nai, madrasa nai, duniyai bagi ói. Handi boro. ذلك الكتاب. Ó kitab, Allar bondutto fokottú cíle. لا ريب فيه. Kuran Córifor maze ibá Allar kitab no bóliyóre en hono sondeho gorédde duniyar maze hono ki asé? Asé? Nai. En bóli hotá asé bolo. Kuran Córif Allar kitab no bóli hono ki asé na? Nai. Ya, hotá bóli diye dao. Ehón hoódde nai, abar ehón hoódde asé. Tóile Kuran Córifor maze sondeho nai hoódde hotá yián asé né misá? Asé. Kuran Córifor sondeho gorédde na? Allahu Akbar. Sondeho nai. Hono jinis sondeho goríbar mahol, foribec, sondeho goríbar alamot no táki baade zodi honikka sondeho gore, sondeho yiánore zana no za. لا يعتد به. Etollá duniyar maze Kuran Córif Allar kitab no hoóinna, sondeho goróinna tákileyó yián luwa no za. Mesal dile buzí fariba, hotá ekká dóro. Fatol fatol hodin hoón no miliya, nai umbor, agar gole rokko dahá zade, morot fuaye minde, enne fatol fajama uggwá, maiya fuaye minde enne uggwá fajama. Duní zonor ekkán di tiyar gori. Maiyafua honnúa, morotfua honnúa, honó sondeho asé? Uri sodda. Agagura dahá zai mosjid, ebbe ulama diya gele hoitam, mojlisor biyadobi buli fator bútore hor banai diye. Duizon tiyaiye manúic, uggwá morotfua, uggwá maiyafua. Morotfua ki loi? Dahá za sanya bula. Maiyafua ki loi? Dahá za luli bula. Ibá de morotfua, sondeho asé? Ibá de maiyafua, sondeho asé? No mate. Honikka zodi aiyóre hoó, hoó de ibá bula morotfua né, añáttu sondeho lage. Ibá maiyafua né, añáttu sondeho lage. Te tui ki hoó? Añáttu toré sondeho lage. Tui ki manúic? Tui ki hoó náki gom? Añáttu sondeho. Tor suke dekór né no dekór, añáttu sondeho. Maiyafua né morotfua sondeho né, náki ite gom né gom sondeho? Kessú no buzó niki? Ki sondeho? Gom né gom sondeho. Kuran Córifore Allar kitab no hoi sondeho gorédde, iyáre honó sondeho nai. أنه لا ريب فيه, iyáre honó sondeho nai. Sondeho gorédde, itattú sondeho, ite goru né moic. Ite manúic né goru? Goru hoilé bout fozilot. بل هم أضل, جانور سے بھی بدتر ہے۔ Kurane Pakore zítara Allar kitab no buli hoó. Tóile kitab endilla azmot wala, sondeho sára, mabud bondur fokkóttu di félaiye de kitab. Fora za de zagar nam cúru, cúru óiye. Ki nam? Madrasa. Ite bit gori diyóre, maiyafuare neka goijjé de, imam sábore asóror bade daháiyóre, biyór gori gori de. Edin diyóre maiyafuare neka goijjé de kiyólla? Kiyólla odin hannai na de, ya foror gini, dami de na, dami to thík asé, ki goribo lage de odin. Iyá bóle bóle ki goribo lage de, ki no goribo de ki asé na? خصوصا أبناء هذه الزمان. Gura maincóttu óre, gura maincóttu óre tin dán zani. E zobanat. Kurane Pak Allar kitab, di félaiye de Allah, madrasa cíka zai, kiyólla diye de, bou kiyólla banaiye de, teto kiyólla banaiye de, gulaf ful kiyólla banaiye de, hosussara kiyólla banaiye de, قیمت هر چیز را دانی که کیست، قیمت خود را ندانی احمق کیست. Ziyán zana ucce no zani, fottí zinisor dam zani. Kiyólla banaiye Kuran Córif, kiyólla fathaiye? Allah hoiye, هدى للمتقين. Hoór hoda aijjó cúrut. Kuran Córif kiyólla nazil goijjé de? Hudan. Rahbari karne ke liye, rasta dehái dibolla. Rasta dehái dibolla. Kiyór rasta? Hare rasta? Kiyór rasta? Hare rasta deháibo? هدى للمتقين. Allare dor no goitto sade maincóre rasta dehái dibolla. Muttaki mani Allare dorani bana. السائرين إلى التقوى. Muttaki bointo sade manúc. Keén goille muttaki boniba? Rasta dehái dibo. Hone? Há? Kurane Pake. Hone? Kurane Pake. Keéngorí muttaki bonibo, dahái dibo Kurane Pake. Keéngorí muttaki mani tokuwawala. Tokuwawala keéne boniba, dahái dibo Kurane Pake. Ze hono jinisor dam buzile, walar dam buze. Yián no buzo no? Ze hono jinisor dam buzile, walar dam buze. Yián mani, dolaror dam buze, dolar walar dam. Cúnar dam, cúnawalar dam buzibo. Jinisor dam loi walar dam ói. Muttaki, tokuwawala banaibólla rasta dahái dibo Kurane Pake. Tokuwawala bonile, تقویٰ کس کو کہتے ہیں؟ تقویٰ کا فائدہ کیا ہے؟ تقویٰ کا رکن کیا ہے؟ تقویٰ حاصل کیسا ہوگا؟ تقویٰ کا تفصیلی بحث یہ قرآن پاک میں ہے۔ Ere goli tori nai baba. 9:30. Aró adá gonta lagibo. Hoiyum na? Hoiyum na hoiyum? Hoiyum. Emkanot. Emkanot to oku zoruri no. Faribo mani hoile faribo, no hoile faribo. Laisa bi zorura, solbe zorura. Ite taijje de, ina Allah, Allah hoi. Eta taijje hotte fariba de, onora beci mohabbot goitto, onora program gore de, añára cói de. Cói de. Hoinna lab no, hoinna lab. Tokuwawala, tokuwa lab buzile tokuwawala lab buziba. Tokuwar lab ki? Yar fore endilla muttaki bonibolla, tokuwawala banaibolla rasta dahaiya Kurane Pak. E Kurane Pak nazil goribar nam Allah. Allah. Añár bondú ki goijjé? Muttaki bonibar rasta dahaibolla Kuran nazil goijjé, ze Kurane Pake añáre tokuwawala keéngori boniba dahaibo. E tokuwar lab buzaibo, tokuwa keéngori boniba rukun buzaibo. Bonto saibo hone? Tokuwawala bonto saibo hon? Tokuwar mani buzile, bonto saibo hon, yián buziba. Tokuwa mani doron eri, doron. Manúic uggwá fuar fara bana di zabi bóle, muazzin azan der. Ite gir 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 hafer. Gir gir hafer. Zagói kiyá? Óte hafer kiyá? Óte ói Allar nam gúni añáttu dor lage, añí ga dóri zai. Muazzin Allah, ite gir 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 gir. Tui kiyá hoó zagói? Óte dor zabi de. Nam no goribi, óte zai no zai. Allar dor, dor ne no dor? Dor. Ite Allar nam loile hafer hoó de. Tui to hoó de, uçí bera gottí happili. Uçí bera gottí hafer. Muazzin azan cúru no goitto tora hafer dile ki? Hoó de, yá hafer de arekkán ham asé. Añí uggwá lal bosor hái. Mod háiye de. Foila uggwá ham mani mod hái. Yar uggwá ham de mod fúni. La mod fúni de. Uggwá dorani no. Dor háre hoó? صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Mane raiba talebe elom. صيانة النفس عما تستحق به العقوبة من فعل أو ترك. Hono ham gora foitto, no goriyóre háde fira, hono ham sára foitto, no sáriyóre háde fira, duni firattún nizore basanor nam taqwa. Bibinno báca. ويقال الاحتراز من عقوبة الله بطاعة الله. Allar etaat hotá manonor duara Allar azabottún bason taqwa. Gora zin goitto, sára zin sáitto, sáre gore, gore ka fira dibo no goille, sáre ka goille háibo fira. Azab duniyattú basibolla bason taqwa. E taqwa wala boniba kene? Dahái dibo hone? Kurane. Kuran ibá nazil goijjé hone? Allah. Kuran ibá forai hone? Ekka ekka Abdullah ke Rahman. Kuran ibá forai hone? Madrasat. Endilla azabottú basito saibo, endilla hostottú basito saibo, hone saibo? Taqwa wala bonna saibo hone, basito saibo hone hoidde, hone saibo? الذين يؤمنون بالغيب. Hoyekkán gun. Ek nombor hotá, متقين الذين يؤمنون بالغيب. Ze manúic andéka zinisore biccác raké, íte taqwa wala bonito saibo de. Andéka zinisore biccác goré de íte. Andéka zinis deká no zar, aññí yó no dekír, añáre no dekér, aññí yó no dekír, añáre no dekér. En hodin asé, añáre deké, aññí no dekí, endilla hodin asé. Andéka dui forkar, añáre deké, aññí no dekí, añáre deké, aññí no dekí. Hon? Allah. Añáre deké, añára no dekí. Asé na? Allah. Sai, ó naki beraite giyé hono. Allah asé. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemma feto, íte kemma sai, háde firattú basito. Zattú Allah asé buli biccác nai, íte kemma saito, íte kemma behaiya ham saito, íte kemma niyomot solito. Hono sara coriyot, hono ain kanun, hono niyom manito no. Duniyait dekér de, mod háileó sole, gaza háileó sole, suri goríleó sole, haram óileó sole, halal óileó sole, biya goríleó fua ói, zena goríleó fua ói, zin hái, zin háile fet bóre, siri fela. Dorar dua, engot andéka zinisore biccác goré de íba. Andékar bútore fortom, foila zinis hon? Allah. Allar azab. Basito saile kene basibo? Allah goittó hoiyé de gorani, Allah saitó hoiyé de sarani. Cíkile foribo, goittó hoiyé de gorani, saitó hoiyé de sarani. Cíkile foribo. Ín hoiyé hoçé, Kuran Córifot, e Kuran Córif fora hoçé, madrasat, etolla madrasat. Fanna ín foran, طلب العلم فريضة على كل مسلم، وفي رواية ومسلمة. Allaré mainto sailé, Allar hotá dóitto sailé, Allah manúic zodi baitto sailé, cíka foribó. Ki cíka foribó? This is a book. A cat is on the table. A fine man, boli bolo. Azab faibó kene? Basibálla azab aiyé kene? Basibálla azabottún basibá kene? Hoiyé din cíka foribó. یہ کیا ہے؟ قرآن پاک۔ Madrasa, dorhari ne bedorhari? Hon nombor? Há? Nahi, ye belombor. Nombor diya no zaibo. Madrasar cíkka belombori. Maincé hoó de nombor cíka bái, madrasa mane. Nahi, ye nombor sára cíka madrasa. Nombor di no fare, nombor di fare de hoó. Ekzon cótor maze 90 óiye, ek nombor. Ar ekzone 100-or maze 6 faiyé, ho nombor? No buzí. 75 ho nombor do, 6 faiyé de 100-or maze. Ene ar nai, uggwá 90 ar uggwá 6. Tóile 90 ola ek nombor, 6 faiyé de íba namate dui nombor. Ite 75 nombor óilo. Sórobusto, Kosurloti, Marma, Borhoricoi. Ér bútore bála sóra honna? Borhori. Sórobusto, Borhoricoi, Kosursara, tinnán hoói na. Ér bútore bála honna? Sórobusto. Dui nombor maze ki? Kosursara. Ere gole na, sóre lati maribo. Ere gole Kosursara gole gole. En gole maribo, gorur gusto, sóoror gusto, horinor gusto, moiror gusto, muturar gusto, kutturar basa. Bekkún gusto, ere bútore bála honna, nombor lagai fariba, bekkún gusto de tale. Kosursara de sóoror gusto nombor nai. Kuran Pakor mati oinno potobi, tammai, sippa, genne, bozane, ingere diyore nombor lagai no faribi, Kosursara. Kitabullah elómor nombor nai, belombor. Dhakar uggwá hañsahañsi táile, uggwá 90, uggwá 80, uggwá 90, uggwá 89 nombor lagibo, hañsahañsi. Kitabullah e Kuran Córif e cíka, inor hañsahañsi de kissú cíka de kitab asé. Ki asé? Tóra Mohosor dela foijjí, West End dela foijjí, Fozar dela foijjí. Akhlaki kitab, thík asé, Kuran loi Kosursara mila mane. محبت که لابنماید، زنگ غم را حرز دل بزداید. العلم ثلاثة، آية محكمة، سنة قائمة، فريضة نافلة، وما سوى ذلك فضل بينة. Allah. Tokuwawala bonibo hone? Allar biccác goríbo. Allar biccác aibo kene? Allah asé de yián, ekzon de yián, ki ki fare yián, cíkaibo de hone? Hone? Kúna neta, الله الذي خلق السماوات والأرض، الله الذي هو الحي القيوم، الله الذي له ما في السماوات والأرض، الله الذي، Allah, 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 Allah. Ke Allah? Forisoy dibo, kúna neta. Asé yíanor biccác zomai dibo, dokument, burhan, dolil anibo. Zattún foila zinis Allar biccác nai, asé de yían Allah nastik, ítara zodi hoó, Allah asé de yíanor dokument nai, biccác nai, ítara zodi hoó, ó bái, en keén no goródde, en buli ti keén óibo? Akko, tui en keén no goródde? Ki, honnán baire giyé no gorí? Bekkún sóo. Há, Allah no manile, touhidor biccác no táile, Allah asé de yían no manile, suk kali ói gile, koboror bútore dahá zaibo, hácoror moidan dahá zaibo, jahannamor garot dahá zaibo, eriyar biccác táa foribo, andehá zinisor biccác táa foribo, jannot dahá no za, duzok dahá no za, fursára dahá no za, hácoror moidan dahá no za, koboror bútore obosta dahá no za, andehá zinis, feresta asé, keraman katibin, añára deki, añára no deki, biccác gore, endilla biccác ola manúc tokwa wala bonito saibo. Etolla foila zinis, الذين يؤمنون بالغيب. Kiyá? Tokwa mani gora foribo gorani, no goille háde fira, sára foribo sárani, no saile háde firattún basanor nam tokwa. Ó huzur, añárattú ekkán somosya asé, añára sinta añára gorí, ónora buzaibo, hotá hoibo, añára tiyag gorí raikko, endilla ekkán zeén, ónorar bútore no guzore, no guzore. Kolpona goró to huzur nai. Huzur decor hotá no hoibo Allah. Ói, iba hottú lekós? Iba decor hotá no hoibo Allah. Allahu Akbar. Dec bidec, ze hono estánor hotá, somosya, muckilat pec aile, neliba kengori, obosta zanai di bebosta gori dibo hone? Allah. Kiyór maiddome goribo? Dahái diye de Kurane. Tuñí ei Kuran bad di, Kuran óiya gese Furan, ar manbo na Suraiya. Kuran bole Furan ói giyói. Ibá bole nuwa nuwa hotá. Ibá bad di ham nai. Bekkúnore añárar uggwá fondit mikká moli accíl, moli Gulam Suhan hoitó. Añárar farar kule Fonsir kul hoó de, Fonsir kul hoó de ne, ekta gori Fonsir kul. Añára fonná gorí. Ibá usar goródde Kuran mani ki? Accá, añára gorí lolo. Kuran mani ki hoibo nai? Ani Kuran. Korona yokorun tu yoto kora yokorun tu. Moddor dile, korona mane milon. Ei to gol gol milaiya. Ar kara mane fora, fora fori jade nile. Koto famasa na holo. Sula kela hor jai. Ani nol nibi to. Koto moddor, fora fora na horai. Fata lese, bazar nagi. Te hoódde, Kuran mani Kurayan. Rohingya báṣar tafsir hoódde Kurayan. Sób hotá kuraiyóre ekkán di thalai félai dibar nam Kuran. Kurayan. Ere ki karayo koro? Yo, Kuran itu. Ye Kuran pak ne. Hono nabde jor kule hotte de yon, yon hotte de. Ettefakor tole háitta gorí ar hotodin táikko, yián hoódde óibo. Dec hotodin háite háite fisóttu bazar dóri giyói. Baáre gile bazar ate fán abas aiyé. Ó zobin sombonde ekkán onora sinta no goron né? Musibot, somosya. Muskilator hol gorí dóinna hon? Muskilator bebosta gorí dóinna hon? Allah. Gorí de. Kurane pakor moidde. Ei, muttaki wala kene bonibo? Kurane pake zaibo. Muttaki wala kene bonibo? Laf ki hobe? ومن يتق الله يجعل له مخرجا ويرزقه من حيث لا يحتسب. Kuranor rasta dahái der. Hoctottú keéngori basiba? Gora boro din gorani, sara boro din sarani. Fottí gorani saranittú basiba. Azabottú keéngori basiba? Allah formadde, tokwa wala bonile. ومن يتق الله, ze manúic tokwa wala bonibo, ki nai? Tiya nai? Ki nai? Gór nai? Ki nai? Nai. Nai. Bol nai. Songi nai. Sób kessú nai. Hé tokwa. Tiya wala nai, buddí wala nai, sójjo wala nai, kuch nahi, tokwa hé, ze manúicottú asé, يجعل له مخرجا, ze honó muckilottú neelibar bebosta Allah gorí dibo, alhamdulillah. Allah gorí dito saile bada dói ehón kene. Óddur to dec fonor hotá, ekule zaiyóre nationality fonor hotá, ekule nizor bira fonor hotá, kujja fonor hotá, goru fonor hotá. Ehón ekkán somosya, hána tána tom giyé goi. Yián kene go, يرزقه من حيث لا يحتسب. Somosya somadan gorí dibo, muckilotor hol gorí dibo, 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 dibo. En en zagattún háibar bebosta gorí dibo, zin añí onor dara no lage. Ar zin okul gorí tori háiyi, in dara nai zara háiyi na, naki dara na zara? Okule mani laf di zara okule hoór di. Zobin sára dán asé? No mate. Sáhil, zobin sára dán nelibo? Há? Nelibo? No nelibo? Yar ordin hon zobin or? Há? Zobin sára dán ne, zobin faile nele diyom buijjón na? Zobin no táile nelibo kene no buzó, zobin táile nele diyom buzó na? Zobinor maze ki? Dán felai zawa. Ettú añári ruwa, ettú añári nara, ere matar maze sora, sorar matar maze dán. Dán age ne zawa age? Há? Dán age? Dán age? Sáhariyo. Ki age? Zawa nei to. Te zawa age hoódde? Zamotor danottú neille, to ki age? Dan ibá dóijje hoçé? Nara. Te nara age ne dan age? Nara age. Te dan age hoór de. Tóile hoór nai, no buzí. E abuijja hábar dibar nam Allah. Abuijja hábar dibar Allah. Yá hoór din buijjó na? Ókkole táite góror maze sair gua gua táile baf luwai táito. Iín añár fua no óibolla. Ei dun manúic keéngorí háiyore sandal ói zargói, dóñr boni zargói. Hábar hone? Allah. Hábar hone? يرزقه من حيث لا يحتسب. Daranar baáre Allah rizik dibo. Age háiye aiccó de ino daranar baáre. Zala felaile zalaibo de yián honikka no hoito. Kiyá? Zala dán raikké de, maraillar maze uttú gorur guwol di fidi. Batam no baman, endilla dán hodún, fulot felaile yó de tor gor, ahol nai. Ibá to foñsi zaito, odin tui no buzibi mole manúic. Fulot felaile zala zagói, abuijja zala de. Ere bútore soiyaye abuijja. Nara raga soraye abuijja. Buijjó ne buijjá? Bura kolor de. يرزقه من حيث لا يحتسب. Tóile neribar bebosta, háibar bebosta, duniyar tokuwar maiddome. Hoto ba, engori bout ne, oda tokuwa, tokuwa gori, ومن يتوكل على الله فهو حسبه. Allah zane, maincé hondilla dárana goribo. Allah hoódde, ومن يتوكل على الله. Asbab nana, Allahre dóraile, Allar dór bútore golile, Allar muttaki diyanor certificate dile, ibare Allah somossya somadan gori dibolla, rizikor bebosta gori dibolla, Allah asé, Allar uore tawakkul gori dibolla faribo, حسبه, Allah kafi he. Allattú gorom no lage, Allattú zoilla no lage, Allattú sohojogita modotgar no lage. Ek Allah, fare, faijje, goijje, itihas, history hoile furaiya Kuran hadis. Ehón Allah ibá asé, no bodole. إن الله بالغ أمره. Ze hono hamor céc mata foijjonto foóñsoinna hon? Céc mata foijjonto foóñsoinna Allah. Hoto zone kintu añára agorottú fúni bout din ór, aijja 8 bosór no né. Ó Allah, age aiccé de óile aró beci deri no né. Ín hoóñtte óibo, hoóñtte deri óibo. Onorar hotá hoilé zane hoóni fare, fúni deri óibo ta hoó. Ekkán thaim thík gorí do na. Allah formadde, قد جعل الله لكل شيء قدرا. Tuñí thík gorí no fariba. Fottí jinisor ekkán andaz. Honnán hoóñtte goríbo, hondilla gorí goríbo, ín goróiya, thík goróiya. Hon? Allah. Hon? Allah. Hare goríbo? Tokuwa walare. Tokuwa cíkai hore? Hone madrasai, Kurane Pake. E tokuwa wala bonile somossya somadan óibo, háibar bebosta óibo. Ibá gollai. E tokuwar bútore kebol dhoron no, beci tofsil. Tokuwa wala keéngori boniba, rukune tokuwa kiya he, ar ki ki tokuwar faida asé, añáttu boro fori giyé goi, niyat bazi zagoi. 2 gonta hasahasi ói giyé. Masha Allah, 18 tarik, ere program ekkán asé na? Há? 18 tarik ere program ekkán asé bóle, ere añár dawot asé. Aiyóre iyan foijjí de unor mani, edin insha Allah taala ar hótom ói zaibo. Bekkún zaiba. Insha Allah. 10 tarik fore. Ar madrasa diya